Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Me 2020. Añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé aijja hotá solibó de, fora dóra jahil, anfora bekuf, fottí anforare foróinnaye baradde. Hotá solibó de yián. Hóborot asé, hóbor zeddúr foijjonto hóbor loiyóre zai fari. Yián ekkán beci añárar bútore goli roiyé héndilla. Beci issá nuksan goijjé de yó héndilla maincé. Añárare beci nuksan goijjé de, iín hone héndilla maincé. Ziín forulla jahil. Hoódde fora dóra ola kengori fora, fonna tonna tura mura, tura bohút foijjé de, iín kengori jahil óit fare. Iín edún fonnáye no fore, zedún fonná mazé niki te kiccú gorí fare. Edún fonnáye no fore, ze fonná foriyóre te maincóre buz di fare. Tattú age guccá aiyagói. Edún fonná foijjé, zedún fonná mazé te maincóre bezar di fare. Maincóre ziyán bezar diyóre te aram fa, yián óilde fora dóra jahil. Yián óilde fora dóra jahil. Maincóre tension di te aram gorón. Maincóre tension don. Tóile cis yián beci clear. Rohingya thaimor mazé zibá uggúa añárattú Rohingya thaimor asé, Rohingyalla beci issá jan mal kurbani diyóre, Rohingyalla tura bohút nizor boddac gorí fare de, nizottú ekkán jan asé de, yián bade ar kiccú nái. Don doulot ki asé de? Insánor sobse beggúnottú baro ekkán kimoti cis asé, yián óilde jan. Jan yián diyóre Rohingya thaimor óiye zedún asé tará, zeto zon asé, jan yián diyóre tará ki goittó saá de? Nizor asóli doulot kiyá? Fuain, fuain no kuwala, duniyai soler de ibát. Beçi, beçi no kuwala, baf, ma, iín baf, ma no kuwala. Ekena guccí, guccí no kuwala. Illa zodi tuáñttu kiccú nái de óile, ma bafor hotá to ba, uggúa ma bafe ador doya gorí fale, yiánot mazé honó ekkán forok no fore, ma bafor gín cók sára. Óileó ador goríbo, no óileó ador goríbo. Illa tura bohút atikká ma bafor monot duk diyó de óile, héndilla hátgana bec kom óile óit fare. Noóile, baki e zobanar mazé fua no kuwalar de iín dekór beggíne. Zaga yiánot Rohingya thaimor óiye nizor jannane taráttu sombotti ar kiccú nái. Nizor jannan taráttu sombotti, tará jan híyan diyóre koumor hañsé, añáttu sombotti, edún sombotti, etó sombotti asé de, añár jannan bana, yián tuáñra loi faro. Endilla de de. Tóile endilla kurbani goríyoré, koumollá kiccú mehénnot goríyoré age loi zaibollá bafer de cis yiánot mazé. Cis yiánot mazé nuksan goijjé de hone? Ei hoóidde foralekha jahelol ziín asé yá, tura bohút. Koumottí de ene forulla de nái de nái. Forulla nái koumottí, gura koumottí forulla nái. Toi tura bohút foralekha ziín asé yá, hátgana, hátgana, iíne goilló diya beci issá nuksan. Na iíne honikiyór hotá mani fare, hotá mainto zaiyóre yó, tará becittí 10 din, 20 din, 1 mac, 2 mac, 6 mac, eddur mani fare de. Yar baade ar mani no fare. Na iíne honikiyór geruwar bútore, hókumor bútore tái fare. Hodin? Becittí 6 mac. Baade tettí óde ki gora foribo? Nizor okator mazé aijja foribo honnánot, ite ar zonoré tension de diyan. 6 macor bútore óite fare, ite asé, ite ziyór mazé zimmadari gore, yíanoré nac gorí di. Yíanoré nac gorí di. Honnúa? Foralekha ola jahil. Ibá endilla jahil de, ite kiyór hotá maniyó no fare. Ar íte yó kiyóre manai no fare, tattú edún elóm nái. Íte hár woktót mazé kiyal goré ze honó mikká ekkán, hítar ziyán ekkán niki ítattú túra bohút asé, híinoré íte apnai, mane dui daiyóre maincór muúntu A, B, C, D, alif, be, te, se, ei inda asé te maincór muúntu pec gorí, teú da doóñr fúalaibolla kucíc gorón. Tar jahilgiri hoçé, hár hár halotor mazé te túra bohút ziín zane, iín maincór muúntu pec goríyoré, hár woktót mazé te doóñr fúalaibolla kucíc gorón. Ar héndilla maincóre ze honó ekkán zagat gilé, kiyá porálega jahil duwa, ze honó ekkán zagat gilé taré ekkán sít ó de. Taré ekkán ki de? Taré ekkán sít ó de. Hár hár koumor hamor muúntu talla ekkán sít asé. Yá dahottú mikká ók, mazottú mikká ók, ikkáttú mikká ók, ikká mikká ók, ítalla ekkán sít asé. Íba porálega jahil. Sít yíanoré íte fader wasu ham. Porálega jahil. Hár hár koumor mazottú hañsattú gilé íte A, B, C, D, alif, be, te, se, iín zane de yían maincóre ke íte daháiyoré adot ói giyé de uwá. Híte gilé, hítare edda hottí ekkán kurusi de, ruwasu ham. Ítare dakis, ítare loizas, ítare anis, ítare boris, ítare dis, ítare lois, iín ekká gorí taré ham de. Híte yíanoré hondilla estemal goré? Híte yíanoré estemal goré de, ekkubare de asé ki nam hoó? Sobsete zimmadar bicí zibá doóñr, híba estemal goré de. Yían ítare zimma yían diyé bóli buzé. Háleke yían ruwasu ham, ruwasu ham hoóde bicí maincé buzí no faribó. Yían óilde dakkua ham. Dak doon. Toi yían dakkua ham yían taré diyé de yían íte ekkuare estemal goré de ugathar ham. Ibá óilde porálega jahil. Tuáñra bicí zagat dekíba. Bicí zagat uggúa doóñr mikká mojlis óiye, híbat dekíba, honó mikká ekkán, da asé ki nam hoó, 10 zonor, tuáñre 20 zonor uggúa da asé sekend mazi gorí diyé, tuñí gura mazir pawar estemal goró, tuñí faiyó de sekend mazi, third mazi, tuñí gura ful pawar mazir estemal goró. Ossé zodi endilla manúic maijjáli faiyé de óile, híbaye ekkuare da asé, hawaldar, soidar, moidar, giyan óne ki nam hoó, inspektoror ordar estemal gorér, ehón dhakiyum uitare, ehón dhakiyum ceththa gorí felaiyum, itare dóri loi zagói. Híin óilde porálega jahil. Híin añárattú bicí laf faiba zaga baz zagar mazé. Añárattú taráttu basi táa foribó. Aksir nuksan, Rohingya thaimor mazé, koumottí adá riyal, 1 thiañ, 5 gurus, 7 gurus, 2 gurus, 3 gurus, tará ziínoré de asé dala musara goríyoré, eilla maincé céc gorí diyé. Hondilla? Híin, endilla maincé céc gorí diyé, porálega jahile. Sailé tailé porálega dóil lagiyó de, dek, alif, be, te, se, A, B, C, D, híin íte foijjé de, maincóre ek haza dahá foredde. Híin dahá foredde. Toi oinno honikiyé matilé tui eskulot zabar ná gorí agói en hoibó. Toi TC híin loi híte eçe zimmadari yó fai zagói. Hondinot Rohingya thaimor mazé yó zimmadari fai zagói, tará ki poigambor né, tará ki de asé Allar, tarár wohí der né, tará ó to hono dhoilla soler de na. Taráttu ki ilham asé né? Honnúa porálega jahil, honnúa anpor jahil, taráttu ki in asé né mizan goittó? Manúic no fadde ottót luwa foijjé loiyé, e halote na. Tóile te góli, añáttu in asé, endilla asé, ondilla asé. Mariyóre, doro goríyoré ki goijjé? Gura koumoré céc gorí diyé. Koumor ziyán niki muúmikkár ekkán da asé, roto bole, kurapati dola goijjíl, eilla bicí céc gorí diyé. Hone? Porálega jahile. Ó gura koumor báiyain ókkol, endilla manúic bicí lof faiba tuáñra. Porálega jahil bicí lof faiba. Lekin TC ínottí, koum ibáttí, manúic ínottí basibálla bóliyoré ze ziyót asó, yíanttú kucíc goró. Kucíc goró. Añára TC ínottú zodi forhéz no gorí, koumor zibá jahil asé, íbattú zodi añára zodi basi no táki, íte akér no faillé tuáñre cóitan nái óile gorí dibo honnán. Gom óile táito no dibo, tuáñre tension diyóre óile te boi táibo. Honómikká háçai no fare niki, bec manúic zomi giyé saádde tar ham honómikká no foler. Honó dui sair zon, 10 zonoré tension diyóre, te yían tuile aram goríbo, foraleka jahil. Tó koum, añára zettót guñçan forá tura mura asé, zettót añáráre geza geza forái forái zargói, taráttu basibólla kucíc goró. SAC batti uggúa manúic basi faittó, base, baccíl. Allaye rahámot gorók, duniyattú fura giyói, kiyar ibar añor basa furo. Iba uggúa basi faijjíl de. Híbaye wokto uggúa accíl. Zeéñtte Bormatte bagi ói gilgói, Bangladecór mazé aiyóre zettór mazé pathi olaye, pathe dóri loi zaiyóre zettór mazé, tará sófor goijjé, tuñí uggúa eén dami manúic, añára eçé aiccó, aiyó, mehemandári no. Híbaye sukkári saá de bóle, ó ma, itaré de ó gáñthit dekkílam, itaré e gáñthit dekkílam, uitaré ó gáñthit dekkílam, itaré e gáñthit, ó ma, itaré Nappura gáñthi, itaré Boli Bazarot, itaré Mondu, itaré Taraiyum, itaré inde beggín uine eçé dol óiye de. Yat íbaye ki goijjé? Allaye rahámot gorók hóde. Borma hókumot keén ze, óre rekóding gorér uá thaimor mazé. Ó Bormar hókumot beci gom, añárar koum hóraf, añára hóraf de tálla. Bormaiya hókumote zeén hoó eén gorí sá. Toi tuáñra ekká bagi gorí di, añára bagi ká goittó, añí de hama accí de na. Aker foijjonto háleke íbaré loraiyóre bagi gorí diyé de Borma hókumote. Akerottú íbattú ki gorá foijjé? Hókumotor tarif gorí Cáh Bazarottú decót góloi foijjé, moris kétit diyóre. Toi eén hoilé uggúa manúic basi faijjíl guñça koumor bútore. Salaki háittil. Hétolla añárattú yáttu baró beheterin tez demak ón zorurot asé báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allaye rahámot gorók, hás goríyóre ziín duniyaittú fúrai giyói taráre, duniyait asé de hítarareyó beramottú basai rakók. Amin. Assalamu alaikum.